Turang ras senina, mari bengket kita ku bas kebaktin minggunta i bas wari si sendah. Turang ras senina i bas Tuhanta Yesus Kristus, selaku serayan Tuhan, ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. I bas bena kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdadinen perpulungen Tuhan, bage pe rencana pelayanan gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Momo si pemena, sidang runggun untuk bulan November ilakoken i bas wari Minggu tanggal 15 November 2020, jam 8 berngi, i gerejanta enda man kerina serayan gelah siaturken waktunta. Momo si pemena, pemasu-masu tumbuk, senina turangta Gret Meliarta Sembiring, ngawan GBKP Rawamangun, Pulomas, Jakarta Timur, ras Desi Utami beru Ginting, ngawan perpulungen GBKP Runggun Locih Sektor 1, ilakoken i bas wari Selasa 10 November 2020, jam 3 karaben i GBKP Laucih. Persikapen wari Senen tanggal 9 November jam 4 karaben i Gereja GBKP Laucih. Si peteluken, momo si pemena ras si peduaken kerna pasu-pasu tumbuk senina turangta Hermanto Sembiring, anggota GBKP Runggun Laucih Sektor 4, ras beru Manurung, anggota GKPS Simpang Kongsi, ipasu-pasu i GKPS Hang Tuah i bas tanggal 7 November 2020 jam 9 erpagi-pagi. Sendah ilakoken kerja raninta alu nehken amplop kerja rani. I bas wari Minggu tanggal 8 November 2020, jam 7 berngi ilakoken perjumpaan runggun ras peserta katekisasi guna persikapen ujian katekisasi i bas tanggal 15 November i Gereja GBKP Laucih. Si jenda momo. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sendah si persingeti me Minggu Reformasi Gereja, si ngingetken kita kerna perdalinen sejarah gereja si terus-menerus ipelimbarui Tuhan arah pendahin bapa-bapa gerejanta. Gelah kiniteken perpulungen reh dewasana, arah kebaktin enda kita pe ipersingeti gelah tetap nggit ipake Dibata guna maba pelimbarun si mbangun kiniteken si reh dewasana i bas gerejanta. Mari dage kita pesikap ukurta ngadap man Tuhan Dibata si mada gereja. Sipuji Tuhan alu rende kita i bas kitab ende-endenta ipandu organis ras song leaderta. I bas gelar Dibata Bapa, si erkuasa nandangi kerina doni enda, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, takal ni perpulungen, ras i bas gelar Kesah Si Badia si tetap mpelimbarui gerejana. Perkuah ate ras dame i bas Tuhan Bapa, ras i bas Tuhan Yesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia, si engkawali perberkat ras pemulihta, genduari nari seh rasa lalap. Amin. Sendah Kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajan-kerajan, lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu ngendeken gegeh kuasa Kesah Si Badia. Perpulungen kundul. Dibatanta la erngadi-ngadi ngepkep dingen pelimbarui gerejana, gelah erdewasana kiniteken perpulungen, dingen ersikapna gereja nehken keleng ate Dibata i tengah doni enda. Pujilah Tuhan si negu-negu perdalanen gereja. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, terpujilah Kam rasa lalap. Dibatanta kap Raja si erdolat, si make anak-anakNa i bas mpelimbarui kegeluhen gereja. Kita kerina pe tetap idilona, jadi anak-anakNa, guna tetap maba kiniulin kegeluhen gerejana. Ikataken kami bujur man bandu, Tuhan, tetap kami ipakendu, jadi temanndu maba kiniulin i bas kegeluhen gereja, terpujilah Kam rasa lalap. Ia kap Tuhanta, kita me bangsa si ikelengiNa. Marilah kita tetap ndengkehken pendilona. Sipuji dage Tuhan si tetap mpelimbarui gerejana alu ngendeken Yesus Ulu Kegeluhenku. Dibata tetap ndilo kita anak-anakNa, mpelimbarui kegeluhen gerejaNa. Adi situlihken ku bas perdalanen geluhta, kuga nge kita ngayuken pendilo Dibatanta enda? Kuga nge ketutusenta i bas makeken dirinta guna kiniulin gerejanta? Marilah kita bengket ku bas paksa teneng. Sibenaken. Paksa teneng enggo. Pepulungen iundang kami tedis. Mari sipindo pengalemi dosa i Dibata nari, alu ngendeken manusia enggo erdosa. Perpulungen tedis. Selaku persuruhen Tuhan, aku nehken katana man banta. Si ngakuken dosa-dosanta i lebe-lebe Tuhan. Nina Tuhan, "Kita enggo erkubang-kubang i ban dosa, tapi iperidina kita maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosanta enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kita jadi mbentar bagi kapas." Malem ateta, perban dosanta enggo ialemi Tuhan. E maka sipuji Tuhan alu ngendeken Anem Dosaku Mekellet Megara. Pepulungen kundul. Seh kita ku pengogen Kata Dibata si pemena, si nibuat i bas 1 Korinti 3 ayat 10 seh 17, kuogeken Kata Dibata man banta. Serayan Dibata. Rikutken pemere si ibereken Dibata man bangku, enggo kupajekken palas bangunen selaku pande si beluh. Jenari kalak si deban mbangunca i babo palas e. Tapi sekalak-kalak arus megemet ia, uga ia mbangunca. Sebab la lit palas si deban si banci ipajekken sekatan palas si enggo pajek e, e me Jesus Kristus. Ntah kalak mpergunaken emas, ntah pirak, ntah batu permata, i bas ia majekken i babo palas e, ntah ka pe mpergunaken kayu, ntah dukut-dukut, ntah nggala. Jadi tangkas pepagi pendahinna sekalak-sekalak i bas wari kerehen Kristus, sebab i bas wari e pagi ipetangkas api me pendahin sekalak-sekalak. Iuji dingen icidahken api e pagi, uga kin situhuna pendahin sekalak-sekalak. Adi pendahin kalak i bas ia majekken e tahan api, ialokenna me pagi upahna. Tapi adi meseng pendahinna e, rugi me ia i bas upah. Tapi ia iselamatken nge bagi kalak si pulah i bas api nari. Ma ietehndu kin maka kam me rumah pertoton Dibata dingen Kesah Dibata ringan i bas kam? Adi ikernepken kalak rumah pertoton Dibata, ikernepken Dibata me kalak e, sebab rumah pertoton Dibata badia kap, janah kam me rumahna e. Ketuahen kalak si megiken kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Sidengkehken sada persembahan pujin Moria Sektor 4 nari. Marilah sipesikap ukurta ras kita ertoto. Isehken kami melala bujur ku bas ade-adepenNdu, Tuhan. Erdandanken lias ras perkuah ateNdu si tetap nemani dingen ngarak-ngarak kegeluhen kami. I bas kesempaten enda, Tuhan, ate kami ndengkehken sada bagin idur kataNdu. Mindo kal kami, Bapa, gelah gegeh kuasa KesahNdu si Badia, e gelah si ngajari kami, dingen si pepanken kataNdu, guna banci bengket ku bas pusuh peraten kami. KemahenNdu pe si ipakeNdu guna nehken kataNdu, Kam dage Tuhan si ngajarisa. Bujur Bapa, ngerana dage Kam sebab kami enggo sikap lako megiken kataNdu. I bas gelar Yesus Kristus reh kami ertoto man baNdu. Amin. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi bahan khotbah man banta, si nibuat i bas Kitap 2 Raja-Raja pasal 23, menaken ayat 1 seh ayat 14, i jenda iogeken kami Kata Dibata enda nina bagenda. Ipengadi Raja Josia persembahen man berhala-berhala. Ipepulung Josia kerina peminpin Juda ku Jerusalem. Jenari ras-ras ia ku Rumah Pertoton itemani imam-imam, nabi-nabi ras jelma si nterem, subuk bayak bage pe musil. I lebe-lebena kerina iogeken raja alu megang Kitap Perpadanen e, si terdat i bas Rumah Pertoton e. Kenca bage, tedis raja deher binangun kinirajan. E maka ibahanna perpadanen ras Tuhan, maka erkemalangen ia man baNa. Make undang-undang ras kerina tuntuten si lit i bas perpadanen e, sue ras tersurat i bas kitap e. Janah kerina jelma si nterem erpadan maka patuh ia man perpadanen e. Kenca bage, iperentahken Josia Imam si Mbelin, Hilkia, imam-imam si nampati ia, ras pengawal si ertugas i bas dalan bengket Rumah Pertoton, pedarat i bas Rumah Pertoton e nari, kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera, ras bintang-bintang. Kerina barang-barang e iciluk raja i darat kuta Jerusalem, deherken baluran Kidron. Kenca bage, isuruhna ibaba ku Betel. Ipengadina kerina imam-imam si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar berhala si lit i kuta-kuta Juda ras ingan-ingan deherken Jerusalem, e me kerina imam-imam si ipersembahken persembahen man Baal, matawari, bulan, bintang-bintang si ndeher, bage pe bintang-bintang si ndauh. Ipedaratna i bas Rumah Pertoton nari gambar Dewi Asera, ibabana ku baluren Kidron i darat kuta, icilukna, igilingna jadi abu, jenari icaburkenna ku kuburen jelma si nterem. Irontaskenna asrama ingan tading kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton, e me dilaki ras diberu si ngelakoken dahin erlua-lua selaku penembahen man dewa-dewa kesusuren. I bas ingan e, diberu-diberu nenun jubah si ipake guna ersembah man Asera. Ibabana ku Jerusalem imam-imam si lit i bas kuta-kuta Juda. Kerina batar-batar ingan persembahen si lit i belang-belang negeri e, imekeltina, iruntuhkenna pe batar-batar hantu kambing si lit deherken kerabangen si ipajekken Josua, gubernur kuta e, e me arah kawes kerabangen si mbelin, adi kalak bengket ku bas kuta e. Kerina imam-imam e la ibere ndahiken dahin imam i bas Rumah Pertoton, tapi banci man roti si la itama ragi si isikapken man teman-teman imam si deban. Topet e me ingan ersembah man berhala-berhala i baluren Hinom, e pe imelketi Raja Josia. Si e ibahanna gelah olanai ise pe mpersembahken anakna dilaki ntah anakna diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh i je. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna enghamati matawari, janah gereta kuda si ipake guna si e icilukna. Si enda kerina inganna i bas kesain rumah persembahen deherken pintu gerbang, janah la ndauh i bas kamar Natan Melek nari. Ia sekalak pegawe tinggi. Batar-batar persembahen si ipajekken raja-raja Juda i datas tarum istana, i babo kamar Raja Ahas, rikut ras batar-batar si ipajekken Raja Manase i bas duana kesain Rumah Pertoton e, iruntuhken Raja Josia. Iperperkenna batar-batar e seh getem, jenari iambekkenna ku baluren Kidron. Imelketi Josia pe batar-batar si ipajekken Raja Salomo arah timur kuta Jerusalem, arah selatan Uruk Seton. Batar-batar e ipajekken Raja Salomo nai man ingan persembahen man berhala-berhala si ciga ate, e me Dewi Astarte, sembah-sembahen kalak Sidon, Kemos, dibata-dibata bangsa Moap, ras Moloh, dibata-dibata kalak Amon. Tiang-tiang batu e ipenggel-penggel Raja Josia, janah gana-gana si ipajekken guna nghamati Dewi Asera itabahna, jenari taneh inganna pajek ndai itamburi Raja Josia alu tulan-tulan manusia. Terjeng i jenda me pengogen Kata Dibata enda, cukup gedang ndai sioge alu ras-ras i bas bahan khotbahta enda. Shalom man banta senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Mejuah-juah ras salam sehat man banta kerina. Perpulungen si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, lit ungkapen ngatakenca nina, "Buah tidak jauh jatuh dari batangnya." Adi biasana sekalak anak labo sidauhen kal rupana bagi nandena ntah pe bapana, agak-agak mirip ia me bage. Tapi adina i bas sipat, karakter, perbahanen, perilaku lenga tentu e. Aminna gia bage ndai ungkapen e. Hal enda teridah arah diri Josia. Maka sipat, perilaku, tabiat, karakter ndauh kal beda ras bapana Amon. Adina i bas nats khotbahta 2 Raja-Raja 23 ayat 1 14 enda ndai memang nuriken kuga kerna Raja Josia mpelimbarui kegeluhen bangsa Juda. Raja Josia, ia kegeluhenna ngena kal ate Tuhan. Adina sibandingken ras Amon, e me bapa Raja Josia enda, ia seh kal melketna i bas kegeluhenna. Ertina, ia la erkemalangen man Dibata, ia nembah man dibata-dibata si deban. Labo hanya terjeng Amon pe. Nini bulang Josia enda si Manase, e pe seh kal melketna perbahanenna. I bas kepemimpinenna ibabaina bangsa e alu nggeluh la erkemalangen man Dibata, rate-ate ersembah nandangi dibata-dibata si deban. Sioge kita ndai em kerina dandu gambaren sembah-sembahen kalak Juda Kuga akapndu melketna kerna kiniteken bangsa e paksa si e? Tapi da nduane sidah ndai i bas pemerintahen Raja Josia enda, ndauh kal bertolak belakang ras pemerintahen bapana bage pe ras nini bulangna. Raja Josia ia iangkat jadi raja umurna tupung 8 tahun. Nguda denga kal. Tapi luar biasa. Maka ia ikataken sekalak raja si benar, tuhu-tuhu si mehuli, ngena kal ate Dibata nandangi Raja Josia enda. Bicara akapndu min ndai, ya. Raja Josia enda ia ngikutken kai si ilakoken bapana ras nini bulangna. Me wajar saja nge, sebab didiken enda nu megati nge arah orang tua nari rehna. Me wajar saja nge. E maka saja dah nu sidah ndai jenda bicara si ukur-ukuri, i ja nari nge idat Josia enda pengajaren si mehuli e. Adina nini bulangna pe labo erkemalangen man Dibata. Bapana sendiri pe erkiteken la mehuli sipatna, karakterna, semakana pegawena sendiri pe munuh ia, bagim kira-kira. Dan perbahan seh kal nge jahatna e. Jadi ja nari nge idatna pengajaren e? Memang adina sioge i bas Pustaka Si Badia labo lit ituriken Josia ndatken pengajaren arah nabi-nabi umpamana, labo lit e jelas ituriken. Ya saja lit ka penafsir ngatakenca, ya, mungkin arah pengajaren si isehken nandena, nina ka, bage ia kira-kira. Erkiteken ia agak dekat ras nandena, pengajaren e arah nandena idatkenna kerna si mehuli e. Ya, tapi lit ka si ngatakenca, memang pemerintahen Raja Josia paksa si e lit i bas, ya, kepemimpinen Nabi Jeremia, nina kami bage. Nabi Jeremia paksa si e si nggeluh. E maka lit ka nge ia i bas didiken Nabi Jeremia, nina ka. Tapi dandu menurut pemahaman penafsir nge. Saja e me ia sidah, maka Raja Josia jauh berbeda dengan orang tuanya. La ikutkenna kai si ilakoken orang tuana ndube ntah pe bapana selaku raja Juda paksa si e. Senina-senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, reformasi Raja Josia enda enggo nge enda megati kal sibegi. Maka reformasi si ibahan Raja Josia itulah reformasi spiritualitas. Masalah kiniteken ersembah man Dibata. Reformasi total. Maka ia ngelakoken si enda ndu labo lit kebiaren sitik pe i bas dirina. La lit sitik pe kebiaren e. Amin e gia akapndu mungkin i bas paksa si e bangsa Juda lit kang i bas sangana jajahen bangsa Asyur. Lalu adina penjajah e adi reh ia ku bas sada bangsa, ibabana nge ras kinitekenna me bage, ibabana ras pajuh-pajuhenna. Tapi i je me sidah kenca Josia enda jadi raja. I bas pemerintahenna, adina sioge menaken ayat 3 i bas pasal 22, i bas tahun pe-18-ken pemerintahan Raja Josia, i je me ia memulai reformasi, pembaharuan nandangi kerajaan Juda paksa si e. E maka pembaharuan si ilakoken Raja Josia enda labo lit sitik pe keragu-raguan i bas ia. La lit. Aminna gia dahndu adi sinen dari sisi, ya, jumlah bangsa enda, ia termasuk kitik nge adi bandingken ras kerajaan Asyur si mbelin, Me bage dari segi perlengkapen perang pe labo situhuna melala. Labo melala, tah pe labo canggih alat-alatna. Saja erkite-kiteken nanu enggo kin enda njemba i bas pusuhna nari kerna persuruhen Dibata e, labo lit kebiaren i bas ia guna ngelakoken pembaharuan e. Sebab enda memang ilatar belakangi ya arah uga Raja Josia ndatken sada ya gulungan kitab paksa si e me bage kitab perpadanen si isina undang-undang, bage kira-kira. Makana i bas undang-undang ah ndai, ya intina kal e ngatakenca maka Tuhan saja ngenca si erkuasa, labo lit si deban. E situhuna intina kal ndai. Jadi idah Josia maka tuhu-tuhu enggo meluat melket kal kegeluhen bangsa e. Lanai situhuna layak i adepen Dibata. E maka ibahanna reformasi total ena ndai. E maka sioge ndai i bas pengogenta cukup gedang ndai ikataken kami jenda 2 Raja-Raja 23 ayat 1 seh 14. Kai-kai saja si ilakoken Raja Josia i bas reformasi spiritualitas. Me bage. Si pemena ndai jenda ilakokenna emkapken mpelimbarui kegeluhen pemimpin ras rakyat alu erbahan perpadanen ras nadingken perbahanen si la ngena ate Dibata. Jadi ibahanna lebe perpadanen e. Kerina pemimpin-pemimpin ipelimbaruina. Jenari ndalanken perentah Dibata sue ras si tersurat i bas Kitab Perpadanen. Kai si perentahken i bas Kitab Perpadanen enda ndai, idalanken. Memang labo ka jelas kal ituriken i bas nats oratenta enda ndai, kitab apai kin e? Kitab kai kin si ituriken Kitab Perpadanen e? Saja dan dulit kang enda penafsir ngatakenca enda erpalasken Ulangen 28 seh 30, enda banci kari sioge. Melala je aturen-aturen ia si isehken, me bage. Erpalasken Ulangen 28 seh Ulangen 30. Bagem iajuk gelahna bangsa enda ndalanken perentah sue ras si tersurat i bas Kitab Perpadanen enda ndai. Jenari si peteluken, mpedarat i bas Rumah Pertoton nari kerina barang-barang si ipake guna ersembah man Baal, Dewi Asera ras bintang-bintang. Kerina barang e iciluk raja. Enda ilakokenna nina i darat kuta Jerusalem deherken baluren Kidron. Kenca bage isuruhna ibaba ku Betel. Lalu tindaken e ilakoken Raja Josia. Ya, harus penuh dengan keberanian, me bage ia. Sampai selama enda ada Rumah Pertoton e pe lanai bo badia. Enggo melket tuhu-tuhu. Banci kam bayangken saja i bas Rumah Pertoton lit ingan erlua-lua. Kuga bage? Imam-imam si tangkuhken raja-raja Juda guna mpersembahken persembahen i babo batar-batar nina ndai, ipengadi kerina. Sebab imam-imam si erdahin i bas Rumah Pertoton e pe dandu enggo melket tuhu-tuhu kegeluhenna. Irontaskenna asrama ingan kalak si pendahinna erlua-lua i bas Rumah Pertoton. Enam ndai isingetken, oke. Uga ka i bas Rumah Pertoton ka lit ingan kalak si erlua-lua. Padahal kan lit ka kepeken isikapken bas ingan e, em guna penembahen man dewa kesusuren. Ya, jadi si la lit kesusurenna i je ka me inganna. Aduh. Tuhu-tuhu melket me bage. Jenari iajuk ka maka nina ndai dandu, olanai persembahken anak si dilaki ras diberu jadi persembahen tutungen man dewa Moloh. Lit tradisi si enda ilakoken selama enda. Pengadi kerina, pengadi. La nina i bas masa pemerintahan bapana, idahndu lancar-lancar denga kerina. Iaguina pe gana-gana kuda si enggo itangkuhken raja-raja Juda guna nghamati matawari. Kerina enda iciluh. I jenda me teridah maka Raja Josia ncidahken kepatuhenna man Dibata. Ipelimbaruina kerina cara geluh erkiniteken bangsa Juda paksa si e. Aminna gia idahndu mbelin resiko ninta ndai, la e jadi kebiaren man bana. Lang, sebab Tuhan ras ia, Tuhan si nampati ia. E maka tangkas tuhu-tuhu bai katanta ndai, reformasi si ilakoken Raja Josia enda, reformasi secara total, labo itanggung-tanggungina. Adina ndai isingetken i bas invokasiota, idahndu jelas ndai isingetken i jenda me bage. Sendah kubereken man bandu kuasa nandangi bangsa-bangsa ras kerajaan-kerajaan lako mbungkarken dingen ngeruntuhken, lako ngkernepken dingen ngeradasken, lako manteki dingen nuan. Jadi, iruntuhken, iruntuhken, ikernepken, iradasken, ibongkar bicara idahndu urat-uratna i je, iruah kerina, ola nai si tading. Adina bangunen ndai ia iruntuhken je, iciluk ia, lanai lit je iba-ibana pe. Enggo lesap kerina ibahan api ndai. Artina enda dahndu, ola nari lit je tading bibit-bibit dosa ndai. Adina orang-orang tuanta ia i juma erdahin lit je idahna batang tengkua, me bage. Iruahna batang tengkua ndai, e labo lit banna si tading. Adina tading sitik saja lagi ia batang tengkua ndai, e kam kari dalan-dalanna enggo ka mbur ka ia reh buena. E maka iambengken ia, ipepulung i bas sada ingan. Ya, ibaratna nina ka dahndu, adina lit bas kulata enda tah kanker ndai ia umpamana. Adina iangkat kin, iangkat kerina, ola iban si tading. Sebab i bas ia lit denga kari si tading e, banci kang kari e dalan-dalanna reh tambahna ka ia, bage. Jadi, enda me maksudna i jenda ola itanggung-tanggungi, mereformasi secara total. Tapi dahndu adina itanggung-tanggungi, e labo ka sikap, me bage. Bagi si ngeruah rih nina ditanggung-tanggung ka si gelem, merigat ka nge bahanna tante, tersayat banna, bage ia. Jadi senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus. Piga-piga pelajaren ndai siidah arah reformasi si ilakoken Raja Josia enda. Maka si perlebe kal i bas mereformasi enda, enda tentuna kal i bas dirinta nge lebe. I bas dirinta. Dikune lit sura-suranta guna mereformasi i bas sada-sada hal, kita lebe sireformasi dirita, sibenahi i bas dirita nari. E maka silakoken pembaruan ku darat. Janah palasta guna mereformasi enda, e bagi kai si ilakoken Raja Josia enda ndai, alu erkemalangen man Tuhan. E si jadi palas. Gelah kai? Gelah tujunna pe kari, i bas kita ngelakoken reformasi enda, ngena ate Tuhan. Sebab adina la erpalas ku je, banci saja kari enggo kepentingen pribadi i je, ntah pe sepihak i je. Janah banci jadi kai si ireformasi kita enda ndai la ngena ate Tuhan. E maka ndai adi si nenda i bas pengogenta erpalasken 1 Korinti pasal 3 ayat 10 seh ayat 17. Dahndu tangkas. Tangkas kal ndai i jenda enggo ituriken Rasul Paulus maka ia enggo majekken palas e i babo Yesus Kristus nina. Jadi Yesus Kristus me si jadi palas i bas kai pe si ilakoken. Artina bicara kai pe ibahan bangunen i datasna, adina enggo palasna Yesus Kristus, sikap ia bage. Kuga pe ateta bentuk pembaharuan e, sikap ia, sebab ipalasi alu Yesus Kristus. Lang adina la e iban palasna, uga pe kari sibahan bentukna bangunen e umpamana, pilar-pilarna, labo kari ia mejile, la ngena ate Dibata. Jadi, enda sendalanen ia ras kai si ilakoken Raja Josia enda ndai. Ia tetap erkemalangen man Tuhan i bas ngelakoken reformasi e. Jenari, kai ka ndai bas si dat si jadi pelajaren i bas enda ndai? Adina si pepayo ndai kai si ilakoken Raja Josia enda, ia ngidah maka kegeluhen bangsa Juda lanai ngena ate Tuhan i bas kegeluhen kinitekenna me bage. Adi la ngena ate Tuhan berarti ia pasti iukum Tuhan. E maka adina siidah dandu hal-hal si la ngena nari ate Tuhan ilakoken kalak sekelewetta, e tugasta ka nge enda mpersingeti ia, sibahan pembaharuan e. Dikune ia selama enda dandu enggo menyimpang i bas dalan Tuhan, siajuk ia gelahna jera, bertobat i bas perbahanenna nari, e bage ia. Ola ka dandu si peturut. Jenari, dikune lit aturen-aturen ka i bas tengah-tengah persekutuanta, umpamana gerejata enda bagelah kira-kira. La sesuai nari ras Pustaka Si Badia. E kam si jadi tugasta mpekenasa, me bage. Me bage ndai idah Raja Josia kenca iogena kitab perpadanen, kitab undang-undang ah ndai. Lanai kap sesuai e si dalanken kami e. Lanai sesuai aturen-aturen si erdalan bas perpulungen kami e. Si pekena ka ia, si reformasi ia. So, banci jadi dandu enggo ka mengarah deba ia ku bas kepentingan pribadi me bage. Em dahinta ka guna mereformasi. Jenari senina ras turang si kelengi Tuhan. Ntah kin lit ka nge perpulungenta e, ya, enggo ka ia ngelakoken praktek okultisme, ka melakukan praktek perdukunan nina me bage. Kai si terjadi bas tengah-tengah kegeluhenna, ntah sakit ia, enggo ka ia ngguru-ngguru ku bas ingan si deban umpamana. E pe dahinta ka nge selaku kalak si tek guna mpersingeti ia, si pekena. Sebab bicara sidah enda dandu si peturut, labo ka pas kita selaku kalak si erkemalangen man Tuhan. Josia ndai idahna e la kapna pas, ireformasina, bage me kira-kira sidah i bas geraken si ilakoken Raja Josia ndai, si jadi pembelajaren man banta. E maka senina ras turang si kelengi Tuhan, bagi si kataken man banta temata reformasi spiritualitas. E me perubahan secara drastis i bas perilaku si la mehuli ku bas hubungen si mehuli ras si ngena ate Tuhan. Bagi kai si enggo ilakoken Raja Josia. E maka sitadingken dosa, tadingken kegeluhen si ndekah ras nggeluh kita i bas ndalanken Kata Dibata. I bas masa-masa COVID-19 enda, spiritualitas si kuga nge perlu sireformasi. Ya, seharusna dandu kita lebe i bas situasi si enda, situasi COVID enda, reh ndeherna kita ras Tuhan. Semakin dekat kita dengan Tuhan, Sebab engkai idahndu megati nge erbage-bage turah. La bagi ukurta, tambah-tambah reh perbeben kegeluhen e ngkenai kita. E maka ula sijaga jarak ras Tuhan, bahkan kita mempererat hubungan kita dengan Tuhan. I bas si la bagi ukur ndai, i bas hubungenta ras Tuhan e dekat ia idahndu, ngasup kita guna ngalakenca. Si maknai e secara positif. Ya bage ia. So idahndu labo sitik si mengeluh i bas situasi Covid enda, bage. So melala kal terdampak. Bagi kata ndai, ku bas ekonomi pe kena kal e. Melala kalak mengeluh. Bage ka pe i bas hubungen sosial sada ras si debanna. Selama enda idahndu banci nge kita pulung-pulung ras temanta meriah. Banci nge kita idahndu bicara erpesta kita, banci kita terem-terem pulung, enda enggo ka ibatasi bagem kira-kira. Jadi, enda pe jadi sada pergumulen ka nge enda man banta. Jadi, ola erkite-kiteken Covid enda, spiritualitas si lit i bas dirita enda, me bage, reh murdaina. Lanai lit hubungenta ras Tuhan. Ya, lanai banci ku gereja, enggo cocok, ninta ka umpamana. Lanai banci PJJ nina, enggo merandal. Enggo nyaman siakap lanai PJJ ras ku gereja. Piah Alkitabta pe lanai pernah sioge, lanai buka, begitu. Senina-senina ras turang si kelengi Tuhan, Yesus Kristus, Ia selaku tokoh reformator. Ia me selaku tokoh reformator si handal, bage kira-kira. Engkai maka bage? Sebab seharusna kin kita iukum erkiteken dosa-dosanta, tapi Ia hadir guna penebus dosa-dosa manusia. Kita iselamatkenNa. Si lanai layak e ilayakken Yesus. Yesus mereformasi. Seharusna ndai kita nge enda iukum mate. Nggit Ia mereformasi aturen e, ngkorbanken diriNa, gelahna kita banci terkelin. Ini bage. Jadi, i jenda isungkun ka kita. Adina Yesus Kristus pe enggo nggit Ia mereformasi pembaharuan yang lebih baik. Kita gia me nggit ka nge kita mereformasi kinitekenta. Ya, mungkin tah enggo ka agak menyimpang ia, me bage. Mari senina ras turang si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. I bas Minggu Reformasi enda, sicidahkenlah maka kita tuhu-tuhu menjadi orang-orang yang bertobat, bagi kira-kira. Ulanai gelgel lalap je nina. Bagi sora gitar kalak ah ndai nina, gelgel jeng, gelgel jeng nina. Si la mehuli, adina si mehuli dandu merandal, bagi ia. Enda bas si la mehuli. Jadi enda me senina ras turang si kelengi Tuhan, melala nge situhuna perlu man reformasin, tapi bagi kata ndai, si penting lebe i bas dirita, e maka ndarat kita, tetap kita erpalas ku bas Kristus Yesus, i bas kita ngelakoken reformasi spiritualitas enda. Terpuji gelar Tuhan man banta arah kata enda. Amin. Ras kita ertoto. KataNdu Tuhan enggo mpersingeti kami, pegegehi, pengasup kami Bapa, i bas kami mereformasi spiritualitas si lit i bas kami. Gelahna kami banci tambah-tambah tetap reh ulina i bas kegeluhen kiniteken kami. Ngena ate Tuhan, malem ate kami. Bujur Tuhan, enda me pengarapen kami man baNdu. I bas Yesus Kristus kami ertoto man baNdu. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhan alu mehamat, mari ras kita tedis jenari siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh i dur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus, nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken, nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas mate nari, nangkih ku Surga, perkulan arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh nge Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Senina ras turang si kelengi Tuhan, genduari seh me paksana kita nehken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata si tersinget man banta i bas kita nehken persembahen nina i bas Roma 12 ayat 1a. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Tuhan si mbelin si isehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Tuhan saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. I bas kita nehken persembahenta, sipuji Tuhan, i bas kita ende-endenta ibabai organis ras song leaderta. Marilah ertoto kita kerna persembahenta jenari kari siumputi ku bas pertoton syafaat. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ise kin kami enda, o Bapa, maka lit gegeh i bas kami lako mere man baNdu? Sebab tangkas kal tuhu-tuhu igejapken kami, kula, tendi ras kerina erta-erta si lit i bas kami, enda ialoken kami i dur Kam nari. Mindo kami, Tuhan, gelah ipasu-pasu Kam persembahen si enggo ipepulung kami pe guna banci ipakeken i bas perdalinen gerejaNdu. Dingen tole itambahi Kam, Bapa, pemereNdu man kami arah erbage-bage usaha pendahin si ilakoken kami. Tuhan Dibata, Bapa kami si ni Surga, tole pe ertoto kami nandangi perdalinen gerejaNdu GBKP Runggun Loci enda. Tuhan, dage tetap simasu-masu kerina kegiaten si aturken, subuk kebaktin, aminna gia tetap ilakoken enda secara online. Tuhan, simasu-masusa, gelah kerina perpulungen Tuhan pe banci tetap ikut muat bagin i bas kebaktian i bas rumah kami sekalak-sekalak. Bage pe Bapa, ertoto ka kami nandangi kerina kegeluhen ngawan ni perpulungen Tuhan. Aminna i ja pe kami ringan, pasu-pasu Kam kerina kegeluhen kami, o Bapa. Ibereken Kam kesehaten dingen kejuah-juahen man kami. Bereken Tuhan tetap dame sejahtera ringan i tengah-tengah jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Tuhan si ncukupi kerina si perluken kami pe. Gelah alu bage Tuhan malem ate kami, i bas kami tetap nggeluh erkiniteken man baNdu. Tuhan Dibata Bapa si ni Surga, iendesken kami pe kerina kegeluhen anak-anak kekelengen kami, i bas ia ngerehken belinna, pasu-pasu ia Bapa, gelah ia pe tetap lit i bas sehat dingen dem alu kejuah-juahen. Bage pe si bas persekolahen ia, aminna gia lenga banci ia ngikuti persekolahen i bas rumah sekolahna, idalanina enda secara daring. Enda pe Tuhan pasu-pasu ia, bereken Kam tetap semangat man bana i bas ndalani persekolahenna. Bage pe Bapa, nandangi anak-anak Tuhan si lit i bas sangana erdahin pe ia, pasu-pasu Tuhan kegeluhenna. Kam si mpengasup ia Bapa i bas ndahiken dahinna. Anak si nguda, si lenga jumpa teman geluhna pe, Tuhan si nuduhken si payo iakap Kam Bapa jadi temanna nggeluh. Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bage pe ertoto kami nandangi sura-sura anak kekelengen Tuhan, si atena ngaloken pasu-pasu idur Tuhan nari bas perjabunna pe. Enda pe Bapa, Kam si pedauh alang abat i bas rencana perjabun kekelengen kami, si Hermanto Sembiring ras impalna Beru Manurung. Tuhan si pedauh alang abat i bas rencana pemasu-masun tanggal 7 November enda, gelah kerinana banci erdalin alu mehuli. Pasu-pasu kerina persiapen si ilakoken keluarga pe. O Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ertoto pe kami nandangi perpulungen Tuhan si lit i bas paksa genduar enda, i bas sangana sakit, enda pe iendesken kami kegeluhenna man baNdu, Bapa. Kam si erkuasa man bana, si ngangkatken sakit pinakit si ngeremrem daging kulana, gelah ia pe lampas madani. Bage pe Tuhan, iendesken kami ka perpulungen kami si berulang tahun i bas sada minggu enda pe. Enda pe Tuhan, pasu-pasu Kam kegeluhenna i bas pertambahan umur si enggo ibereken Kam. Ia pe tetap lit i bas sehat dingen dem alu kejuah-juahen. Terlebih pe Bapa, i bas ulang tahun perjabun kegeluhen ngawan ni perpulungen Tuhan pe, pasu-pasu kegeluhen jabuna, gelah ia pe tetap lit i bas kinirsadan, dem alu kekelengen, sebab Tuhan tetap campur tangan i bas kerina kai si iaturkenna i bas jabuna. Bujur Bapa, la erngadi-ngadi kami tetap ertoto nandangi pemerintah bangsa ras negara kami, si ipake Tuhan guna ngaturken bangsa ras negara kami enda. Ajari kuasai Kam ia Bapa, terlebih i bas mengatasi pandemi COVID-19 enda pe Tuhan. Maka Tuhan tetap si mpegegehi ia, gelah seh kari paksana idatken vaksin e guna isalurken ku tengah-tengah masyarakat, kerinana banci enda erdalin alu mehuli. Bagem Bapa pemindon kami, Tuhan tetap si mereken kesehaten, gegeh kengasupen nandangi pemerintah bangsa ras negara kami, terlebih pe secara khusus nandangi tim medis. Bujur Tuhan, tek kal kami maka i bas kerina pingko-pingko kami enda enggo idengkehken Kam, jenari isehken Kam Bapa man kami sue ras gegeh kengasupen kami guna ndalankenca. Bagem Bapa, pingko-pingko kami enda isehken kami ku bas adepenNdu, aloken dage Bapa, rikut ras persembahen si enggo ipepulung kami, i bas gelar AnakNdu Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Senina-senina ras turang si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, sue ras momo si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta, maka i bas minggu sendah siendesken me persembahen kerja rani. Kerna amplop enda enggo iendesken serayan man banta kerina ku bas jabu-jabuta sekalak-sekalak. E maka i bas kita ngendesken persembahen kerja rani enda, Kata Dibata si tersinget man banta, nina i bas Ulangen 16 ayat 9 seh 10, "Beligai 7 minggu i bas kam menaken rani pagendu. Kenca bage, maka bahanlah kerja rani guna pehaga Dibatandu. alu maba persembahen ukur meriah man baNa, buena, rikutken pasu-pasu si iberekenNa man bandu. Bage pe isingetken ka i bas Kuan-kuanen 3 ayat 9 seh 10. Mehamatlah man Tuhan alu mpersembahken ulih jumandu si mehulina kal man baNa. Adi bage perbahanenndu, la banci lang dem lumbungndu alu gandum, dingen lau anggurndu sampur, seh maka lanai siat ingan nimpansa pe. I bas kita nehken persembahen kerja raninta, ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 459, ibabai organis ras song leaderta. Sendah kerja rani, meriah ukurta, pulung kita kerina, muji Dibata, peranin si mbaru, pesta man baNa, pasu-pasu Tuhan, muji peraninta. Marilah dagena, sitaruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Sendah kerja rani, meriah ukurta, erbanlaken beling, bagi suruhna, surak haleluya, sada soranta, pehaga Dibata, si mere peraninta. Marilah dagena, sitaruhken ulih peraninta. Alu ukur meriah, ku adepen Tuhan Dibata. Bujur man banta kerina perpulungen i bas kita enggo nehken persembahen kerja raninta. Alu mehamat mari dage ras kita kerina tedis jenari sibengketi perpadanen man Dibata. Turang ras senina, enggo siidah maka Tuhan tetap make kita jadi temanNa, guna maba kiniulin i bas kegeluhen gerejanta. Nggit nge kam makeken dirindu alu tutus ate maba kiniulin i bas gereja Tuhan? Erpadan kami, Tuhan, ertutus ate makeken diri kami jadi temanNdu mbangun kiniulin i bas gerejaNdu. Perukurenndu bali min ras perukuren Kristus Jesus. Alu bage banci idatndu kai sura-sura Tuhan, kai si mehuli, kai si ngena ateNa, janah kai si sempurna. Erpadan kami, o Tuhan, lako netapken ukur kami i bas ndalanken sura-sura Tuhan, gelah geluh kami erguna man gerejaNdu. I bas mpeteguhi perpadanenta man Tuhan ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta, ibabai organis ras song leaderta. Sura-sura daging lawanlah tetap, jadilah kam talu tambah gegehndu. Sura-sura jahat simbaklah tetap, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, iberena kita menang, menahang ras senang. Tadingken si jahat, Pake kebenaren, nggeluh bas terang, ngaraplah man Yesus, tentu kam menang. Pindo gegeh man Tuhan, gelah kam lalap pagu, ibereNa kita menang, menang ras senang. Marilah ertoto kita bagi niajari Tuhanta Yesus Kristus, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh la min kinirajanNdu, seh la min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari si enda. Alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami bawa Kam bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Tetaplah kam nggeluh i bas kegeluhen si enggo ipelimbarui Tuhan, maka ola kam seri ras doni enda. E maka alokenlah pasu-pasu idur Tuhan nari, si tetap mpelimbarui geluhndu. Tuhan sumbul kemalemen ate, e gelah si ncukupi keperlunndu guna ndalanken si sentudu ras peratenNa. Janah Tuhanlah erdahin i bas kam arah Jesus Kristus, gelah kam ngelakoken si ngena ateNa. Man Kristuslah kemulian seh rasa lalap. Amin.